Mi emre ki zot aplodi for DJ Go, silvouple. Vilin, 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 vilin manier. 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 Mwa li fatige, fatige siporte. Anmemtan si mi fou deor, mwa vini rode. Mwa li fatige, fatige siporte. Anmemtan si mi fou deor, mwa vini rode. Mwa li fatige, fatige siporte. Anmemtan si mi fou deor, mwa vini rode. Mwa li fatige, fatige siporte. Anmemtan si mi fou deor, mwa vini rode. Mamzel kone red rakonte, li enn fwa bout, li vann atwe, larenn komera so kartie, li rouv labous pou invante. Mamzel kone red rakonte, li enn fwa bout, li vann atwe, larenn komera so kartie, nome pli for la rantre. Kote Rosanna va isi twe. Mamzel koze tay apel atwe. Tonton li fiche partou, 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 partou. Kote Rosanna ase atwe. Ramas manter va retonn desi twe. Tonton li fiche partou, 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 partou. Kote Rosanna va isi twe. Mamzel koze tay apel atwe. Tonton li fiche partou, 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 partou. Kote Rosanna ase atwe. Ramas manter va retonn desi twe. Tonton li fiche partou, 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 partou. Ah, fo ena kouraz, telman mal la fo peye, fo peye, fo peye. Ah, 1 euro la vi dan lakaz, telman mal la fo peye, fo peye, fo peye. Ah, fo ena kouraz, telman mal la fo peye, fo peye, fo peye. Ah, 1 euro la vi dan lakaz, telman mal la fo peye, fo peye, fo peye. Ah, fo ena kouraz, telman mal la fo peye, fo peye, fo peye. Ah, 1 euro la vi dan lakaz, telman mal la fo peye, fo peye, fo peye. Ena tro pou peye, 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 ena tro pou peye. E vwala, biensir, nou gagn enn ti problem kelkepar, nou pa kone si c'était Facebook, c'était pas chez moi, hein. Mwa, mo korek, de retour, et voilà, un salut à tout le monde ki finn de retour, bien sûr, un salut à Rosie Rabot, Tilamok Brett Mouroum, Yoni et Dinathan, puis aussi, nou ena Marie-Michel, Jocelyne Cotte, Zosie Latchman. Alor donk, bann kamarad ki ti la, zot konn tre bien ki bann kamarad ti la. Partaz lapaz ar zot, partaz lapaz ar zot, fer zot kone. Ligne de retour, ligne de retour. Ala, ala. Enn ti kasiya a Susanna. Toulezour to vey mwa pase, toulezour sa ti fer mwa plezir, toulezour to ti vey mwa pase, to fer mwa enn zoli sourir. Kontan nou de ki kontan, marye nou de pou marye, kontan nou de ti kontan, to fami pale to mi dakor. Toulezour to vey mwa pase, toulezour sa ti fer mwa plezir, toulezour to ti vey mwa pase, to fer mwa enn zoli sourir. Kontan nou de ti kontan, marye nou de pou marye, kontan nou de ti kontan, to fami pale to mi dakor. A Suzanna, kot to finn ale? A Suzanna, dir mwa kot to finn ale. To mama ek to papa, zot toulede pa ti kontan mwa, zot ti dir mwa enn mazanpik, e zot ti tret mwa voler. To mem ti mo premie lamour, mo ti pre pou donn twa mo lavi. Tou sakrifis ki nou finn fer, to fami finn fer twa rale. A Suzanna, kot to finn ale? A Suzanna, dir mwa kot to finn ale. A Suzanna, kot to finn ale? A Suzanna, dir mwa kot to finn ale. Toulezour to vey mwa pase, toulezour sa ti fer mwa plezir, toulezour to ti vey mwa pase, to fer mwa enn zoli sourir. Kontan nou de ti kontan, marye nou de ki pou marye, kontan nou de ti kontan, to fami pale to mi dakor. To mama ek to papa, zot toulede pa ti kontan mwa, zot ti dir mwa enn mazanpik, e zot ti tret mwa voler. To mem ti mo premie lamour, mo ti pre pou donn twa mo lavi. Tou sakrifis ki nou finn fer, gete zot finn fer twa rale. A Suzanna, kot to finn ale? A Suzanna, dir mwa kot to finn ale. To bann fami pa ti kontan mwa, zot ti fer palab lor mwa, zot ti dir mwa enn zougader, e zot ti tret mwa kourer. Sa lamour la ti natirel, to bann fami pa ti konpran sa. Gete zot finn fer twa rale, zot ti krwar larzan ki fer leboner. A Suzanna, kot to finn ale? A Suzanna, dir mwa kot to finn ale. A Suzanna, kot to finn ale? A Suzanna, dir mwa kot to finn ale. E vwala, nou finn gagn enn ti koupir sur le rezo. Bon, mo pa kone kifer, pou ki rezon, me sete pa se mwa, hein. Pou mwa, zafer la ti serye, zafer la ti so, zafer la ti korek. Alor donk, vwala, si ki de retour, mo bien dir zot, bien, re-bienvenue, re-bienvenue. Enn salut à John Barrett, salut à toi John, et bienvenue à travers les ondes. Ça fait plaisir toujours de voir bann konpatriot, peu importe kote sa zot ete dan lemond, zot la, zot prezan, donk c'est bien, c'est bien, ça fait du bien. E vwala, zot kone, nou pou kontigne atraver les ondes de moradio.com. E kom touzour, si zot anvi ena enn sega ou de a zwe sur lemision se soir, apre sa ti koupir la, alor donk, zot kapav telefone sur le +44 78 81 76 42 34, sur le +44 78 81 76 42 34. Et voilà, c'est à zot de le faire, si zot anvi ekout enn ou de sega atraver les ondes ce soir. Alor donk, vwala, mo pe esey avoy retourn zot bann ti, kouma apele, bann ti lien ke zot kapav ekoute. Donk, vwala, zot kapav partaz le lien avek zot bann kamarad ki zot kone ti la. Alor, zot kapav partaz le lien. On y va. Enn ti san lavi. Le misie Denis Fricot. sanson. Mo pa fer traka lezot vinn mo fardo, mwa dor respir lavi. Mo pa rann nwizans pou mo prosin. Mo anpes mo prosin osi vinn mo lennmi, mo zwe lor mo distans. Mo pa kilpabiliz mwa san okenn rezon. Mo pa fer traka lezot vinn mo fardo, mwa dor respir lavi. Mo pa rann nwizans pou mo prosin. Mo anpes mo prosin osi vinn mo lennmi, mo zwe lor mo distans. Respe zot silans, respe zot kouler, respe zot langaz, respe zot fason fer. Respe zot silans, respe zot kouler, respe zot langaz, respe zot fason fer. Pou kisannla ki fer nou pe lager? Pou kisannla ki fer bizin lager? Yeah. Lamour ena sans lavi, kouma nou ape viv li. Se enn kado, viv li bien pou nou konn so profi. Lamour ena sans lavi, kouma nou ape viv li. Se enn kado, viv li bien pou nou konn so profi. Mo pena laenn kont okenn relizion. Lespri kominal pourtan fer so defo, esey respe lavi. Mo pa rann pie ras, me mwa mo melanze. Si to ti respe sak imin so valer, pa ti pou ena baryer. Mo pena laenn kont okenn relizion. Lespri kominal pourtan fer so defo, esey respe lavi. Mo pa rann pie ras, me mwa mo melanze. Si to ti respe sak imin so valer, pa ti pou ena baryer. E vwala, nou ena enn apel telefonik, nou al pran li petet toutswit. Alo, sali, bonswar. Bonswar, Mister J, ki manier? Manier bien, mersi. Kot ou ete, dan loto, dan lakwizinn, kot ou ete? Non, dan loto. Me ou kone, sa mem mo pe dir, sa mem mo pe dir, sa son la, pa sa son normal la, sa. Ah, me kouma ou kone? Me parski mo kone, diferan, li diferan. Mo kone ou dan loto, se tou. Oh, so, kan se between, kan on and off, mo pe ekout ou emision. Mari top, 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 top. Sa mo dir, ou pa kapav ekout li net, enn fwa, kan mo fer nek errands zordi. La, mo dir, avan lot stasion, mo dir, apre, misie dir mwa, telefonn Mister J, lontan pa koz ar Mister J. Dir, enn ti alo. Mo dir, ayo, be ki sante? Mo pena mo ti karne ar mwa, ki sante? Ayo, ler rode, rode, rode. Lerla mo'nn gagn ti sante. Ale koze. Hein. Pa kone ki mo ti dir? Montagne Chamarel. Ah, se Lucien ki donn mwa sa lide la, Montagne Chamarel. Mo pa konn so tit selman dan mo latet. Se ka, Alouda Limonad. Ekoute Montagne Chamarel. Alouda Limonad, Alouda Limonad. Alouda Limonad. Ah, avek lot la ki mo ti dir? Mo'nn bliye. Ayo, mo'nn bliye. Mo'nn bliye ki mo ti dir. Atann, mo'nn bliye ki mo ti dir. Ayo, ki sa? Ah, Vann Samay la. Mo dir twa vann sa, vann sa, vann sa, vann samay la. Sa? Wi, sa mem, sa mem. De Roger Clancy e Marie-Josée Clancy. Wi, sa mem, sa mem, sa mem. Wi, wi, wi. Pena problem. Apar sa, ki nouvel? Kan soley kot ou, kot ou gro lapli la. Kot mwa, soli soley, il fait chaud, il fait beau, il fait tout, il fait tout. Hein, kot nou depi enn gro, gro lapli la, lor semin. Hein. Yo, ziska enn semenn pou ale koumsa la. Ay, ay, ay. Me pa fer nanye, nou bizin fer avek, kouma nou dir, non? Wi, selman kote li bon, lapli tonbe, lerb la vinn ver, la. Bien sir, bien sir. Tou kiksoz, tou verdir leve. Wi. Tou rezervwar plin. Wi, sa mo Lucien dir, kan mo pe roule, mo pe plengne, mo dir, ayo, si pa gagn boukou soley, pa gagn de mwa edmi sa mem. apre li dir, se bien koumsa ki Toronto, Montréal, Calgary, tou sa, boukou lanez, li dir, wey, li pa kontan lanez. Non, me ki ou fer? Ou'nn swazir pou al laba, ou bizin aksepte li. Wi. Mwa, nou dir tranble pa per, mouye pa tranpe sa. Ou bien swazi ou tit. Hein? Wi, ou bien swazi ou tit, hein. Ah wi, bien sir, ki pou fer, ki pou fer? Nou bizin manz ar li, hein. Wi, wi, hein. Se, kouma sa apel? Epi apre, seki mo pou dir, mama, tou emision de la semenn, bien zoli. Mo fer manier pa rat zot ditou. Telman sakenn ena so zoli kote, so, ka diferan, diferan. Ben wi, me Amiz ou bien pou laniverser. Ah, tande ki li pe dir, hein? Amiz ou bien pou laniverser. Wi, samdi prosin, samdi prosin. Pa mo laniverser, pa mo laniverser, mo pe al fete, mo pe al... Non, non, laniverser ou bann fami. Exactement, exactement. Exactement pas, mais c'est vrai. Alor, ou pou fer DJ laba? Pardon? Non, pa kapav fer. Ou pou fer DJ dan laniverser danse? Non, pa dir mwa. Si mo ti fer DJ, bien, bann bann-la pe invit mwa pou soz, pou laver. Dir zot koumsa, kan fini bwar, manze, ou sou, pa kapav leve la. Exactement. Non, me kan, zot kone, zot kone mo pa bwar, zot kone mo pa pou sou, zame mo pou sou. Hein? Me ou kapav met, kan fer sanse ou bwar, ou met enn ver alouda rouz, ou dir, ala mo pe bwar la. Ayo, sa enn kou la, sa enn kou la, bann-la vid dan mo ver, ki mo fer lerla? Bann-la dir soz, vid dilo dir wi. Exactement, exactement. Taler bann-la vid dan mo ver, mo get problem lor mwa, sa enn kou la. Mo dir zot, mo al kouyonn zot, mo al met zot, mo al met, ki apele, limonad rouz ladan, zot dir, "Ey, li pe bwar, taler nou vid dan so ver, pena problem." Pa kapav fer sa, Zozi, Zozi. Pa kapav fer sa, sa pa kapav fer sa, pa kapav fer sa, nou va gagn problem la. Savedir enn move konsey mo'nn donn ou la. Ah, tre move konsey ankor, tre move konsey. Ay, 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 ay. Problem, problem, ay, ay, ay. Gran mersi, gran mersi ou pa'nn konseye Premie Minis, ankor pei pou anba lao. Deza li anba lao, li revinn upside up. Li fini, li fini, li fini, li fini. Li mari anba lao, li vini ankor la. Mari problem, mari problem. Non, me se pa dir de negatif, li vinn soz pozitif apre. Pardon? Non, se pa dir dan soz matematik. Kan fer matematik, profeser pa dir, kan met de negatif ansam, li vinn pozitif. Li vinn pozitif, wi, be sa la, ann met negatif ansam, ou gete ki arive. Sa, mo gagn sa, non, la, misie. Be wi. Wi, ale, dir li al mete, dir li al met so de negatif ansam. Ale, ok, ale, mo kit ou. Sa, pou pa perdi tro boukou letan, me nou anvi ekout pli, kan se boukou sante ki ou pe mete, zoli, zoli. Ale, mo pou ekoute ziska lafin ankor, on and off. Ok, non, me mo la, mwa, mo an plas, non, pa per ou, fek telefone ou. Wi, ale, mersi. Ale, mersi, bye bye, au revoir et à très bientôt. Wi, bien, bien. Ale, bye bye. Bye bye. Bye. Et voilà, c'était bien sûr Zozi et Lucien One. Voilà, zot inn telefone. Zafer la serye, zafer la ti bon. Alor, mo espere ki li pou res bon. Alor, nou pou kontign sa ti sante la. Apre, la, nou al zwe zot de sante. Vansa Maila, li'nn rode, Vansa Maila de Roger et Marie-Josée Clancy, bien sûr. Et monsieur Cyril Labonne, Alouda Limonad, trwa gran kamwad, trwa gran kamwad, Roger, Marie-Josée ek Cyril Labonne. Serye, zafer la serye. Respe zot fason fer, respe zot silans, respe zot kouler. Respe zot langaz, respe zot fason fer. Par kisannla ki fer nou pe lager? Pou kisannla ki fer bizin lager? Lamour, lanvi sant lavi, kouma nou pe viv li. Se enn kado, viv li bien pou nou konn so profi. E vwala, bien sir, inn anvi sant lavi. Kouma li pe viv li, e sa nou pa kone, me selman nou kone, nou la, nou la, nou de retour, nou ti gagn enn problem de linternet, nou ti koupe pou kelke tan, e vwala, nou de retour, e nou fer enn koukou e bienveni a Ruben Ivanandi, salut à toi, Ruben Ivanandi, osi a Brian Douce, salut à toi, Brian Douce, epi nou ena Margaret René ki finn de retour, Marie-Michel, Josie Lachman, e John Barrett, e vwala, Jocelyne Cotte, Ti Lamok, Bwet Mouroum, Yvon Di Nathan, epi Rosie Rabot, zot tou la, zot tou prezan. Savedir, zafer la serye, serye, Mister G, serye. Ah ouais, est-ce que c'est sérieux ? Je ne sais pas si c'est sérieux. Alor donk, vwala, nou pou al fer enn ti sante e finn demande par Zozi One. Alouda limonad glase, alouda limonad, alouda limonad, bann dan bazar. Anou ale. Lot kote montagn Samarel. Lot kote montagn Samarel. Lot kote montagn Samarel. Lot kote montagn Samarel. Lot kote montagn Samarel, nou al ser dibwa. Aïe, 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 qu'est-ce que j'ai fait ? Mo refer li, sorry, je m'excuse. Ale, nou retap zafer la. Mo krwar li koumans danse laba, anfin, la, li enn kou, enn kou mem li aret danse. Hein, je m'excuse, Zozi One, Zozi One. Eh, je m'excuse, hein. Eh, Lucien One, je m'excuse. Lot kote montagn Samarel. Lot kote montagn Samarel. Lot kote montagn Samarel. Lot kote montagn Samarel. Lot kote montagn Samarel, nou al ser dibwa galigayar. Ahan. Ce n'est pas serin ki gazouye. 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 Ce n'est pas serin ki gazouye, c'est mon âme qui monte dans les airs. Alouda limonad. Glase. Alouda limonad. Frape. Alouda limonad, alouda limonad, bann dan bazar. Alouda limonad. Glase. Alouda limonad. Frape. Alouda limonad, alouda limonad, bann dan bazar. Enn premie bonn nouvel mo'nn tande. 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 Mo zozo finn konn anvole. Laverite. Zozo konde anvole. Zozo konde anvole. Zozo konde anvole. Zozo konde anvole. Zozo konde anvole avek so kongolo lor so latet. Alouda limonad. Glase. Alouda limonad. Frape. Alouda limonad, alouda limonad, bann dan bazar. Alouda limonad. Glase. Alouda limonad. Frape. Alouda limonad, alouda limonad, bann dan bazar. Ale. Aba. Eta. Awi. Mizik. Mizik. Aba. Eta. Anba. Anba. Dousman. Alouda limonad. Glase. Alouda limonad. Frape. Alouda limonad, alouda limonad, bann dan bazar. Alouda limonad. Glase. Alouda limonad. Frape. Alouda limonad, alouda limonad, bann dan bazar. Fam ki fim sigaret, mo pa oule. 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 Lakoul lamor taba dan ou lagel. Nou al dan konsey minisipal. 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 Ram goulam, pa donn sigaret. Alouda limonad. Alouda limonad. Alouda limonad. Alouda limonad, bann dan bazar. Ale. Alouda limonad. Alouda limonad. Alouda limonad, alouda limonad, bann dan bazar. Alouda limonad. Alouda limonad. Alouda limonad, alouda limonad, bann dan bazar. Alouda. E vwala, sete linn telefone, li apel Zozi, e lot la, la apel Lucien. Enn telefone, li anvi bwar alouda limonad vann dan bazar. Mo pa kone ki zot pe al rod sa laba dan Kanada, dan zot loto, kan lapli pe tonbe. Mo pa kone si enn bon alouda pou fer kiksoz, sa zot le enn ti zafer bien so, enn ti kafe so, ouswa enn dite so. Alor donk, me se pa grav, kanmem sa nou fer zot vann sa may la. Ki ti gri mwa la, alalila, ki ti gri mwa la. Ki ti gri mwa la, kann son blan la, palto blan la, anou ale. Ki ti gri mwa la, alalila, ki ti gri mwa la. Ki ti gri mwa la, kann son blan la, palto blan la. Wi, me sa vann, sa vann, sa vann, sa vann, sa vann, sa may la. Sa roul, sa roul, sa roul, sa roul, sa roul, sa may la. Sa vann, sa vann, sa vann, sa vann, sa vann, sa may la. Sa roul, sa roul, sa roul, sa roul, sa roul, sa may la. Mo ti ena mo fam, wi, mo ti ena mo fam, mo parl zot. Mo fam so randevou dan kwin lotel. Me mwa, mo ti pe vey li, mo fami, o, mo ti pe louk li. Mo ti pe get li, mo pa ti le fer mo tapaz, wi. Me sa vann, sa vann, sa vann, sa vann, sa vann, sa may la. Sa roul, sa roul, sa roul, sa roul, sa roul, sa may la. Sa vann, sa vann, sa vann, sa vann, sa vann, sa may la. Sa roul, sa roul, sa roul, sa roul, sa roul, sa may la. Pa bizin bat mwa de mo mari, non, pa bizin touy mwa. Pa bizin manz mwa, kann son blan la ki ti pe rod mwa. Pa bizin bat mwa de mo mari, non, pa bizin touy mwa. Pa bizin manz mwa, kann son blan la ki ti pe rod mwa. Wi, me nou les sa, les sa, les sa, les sa, les sa may la. Nou triy sa, triy sa, triy sa, triy sa, triy sa may la. Nou les sa, les sa, les sa, les sa, les sa may la. Nou triy sa, triy sa, triy sa, triy sa, triy sa may la. Ki ti kri li la, alalila, ki ti kri li la. Ki ti kri li la, kann son blan la, palto blan la. Ki ti kri mwa la, alalila, ki ti kri mwa la. Ki ti kri mwa la, kann son blan la, palto blan la. Wi, me vann sa, vann sa, vann sa, vann sa, vann sa may la. Nou roul sa, roul sa, roul sa, roul sa, roul sa may la. Nou vann sa, vann sa, vann sa, vann sa, vann sa may la. Nou roul sa, roul sa, roul sa, roul sa, roul sa may la. Ki ti kri mwa la, alalila, ki ti kri mwa la. Ki ti kri mwa la, kann son blan la, palto blan la. Ki ti kri mwa la, alalila, ki ti kri mwa la. Ki ti kri mwa la, kann son blan la, palto blan la. Wi, me nou vann sa, vann sa, vann sa, vann sa, vann sa may la. Nou roul sa, roul sa, roul sa, roul sa, roul sa may la. Nou vann sa, vann sa, vann sa, vann sa, vann sa may la. Nou roul sa, roul sa, roul sa, roul sa, roul sa may la. Wi, nou vann sa, vann sa, vann sa, vann sa, vann sa may la. Nou roul sa, roul sa, roul sa, roul sa, roul sa may la. Nou vann sa, vann sa, vann sa, vann sa, vann sa may la. Nou roul sa, roul sa, roul sa, roul sa, roul sa may la. E vwala, li osi sinp ke sa. Alor, zot pran zot telefonn, e zot pran zot WhatsApp sur le +44 78 81 76 42 34, zot telefone. Lerla zot demann zot de ti sante. Ale la, nou zwe li pou zot, se fasil a le fer. Alor donk, vwala, Ti Lamok, Bred Mouroum finn telefone, apre nou gagn Lucien e Zozi One, zot toulede inn telefone ansam, donk se bien kanmem. Apre sa, telefone ankor. Non, mo panse se tou, hein. Non, y ave Nathalie. Nathalie osi finn telefone, Nathalie Kounsami. She phoned herself. No, yeah, she phoned, and then that's help her saying the Creole word. Tranble, tranble, papie mouye pa tranpe. E mwa, mo demann zot kot zot ete. E biensir, mo demann zot de ti kestion, de ti fraz. An kreol, zereniom an fler, qu'est-ce que ça veut dire? E fler grenad napa pou fleri, qu'est-ce que ça veut dire? Alo? Allô, bonsoir. Alo, bonswar. Voilà, je vous appelle juste pour passer deux petits morceaux, s'il vous plaît. Deux petits morceaux. Voilà. Ah, mais pas de problème, je ferai ça avec plaisir. Vous appelez comment ? Daniela. Daniela, vous vous appelez de quelle région ? De France. De France, ok. La France, il est grand, hein. Dans le sud, dans le nord, dans l'est, dans l'ouest, dans le milieu de France. C'est à Thonon-les-Bains. C'est à Thonon-les-Bains. À Thonon-les-Bains. Ah, mais c'est bien, c'est bien. Voilà, Thonon-les-Bains, oui. Ok. C'est la frontière de la Suisse. Mais je sais très bien, Thonon-les-Bains. C'est pas loin de la Suisse. Salut Jacques, ça va ? Ça va très bien, ça va très bien. La, to'nn gagn zalou la, madam la pe koz ar mwa, to bizin rant ladan. Ki to gagne? Sa manier la. Non, twa ki rant sa manier la. Mwa pa, mwa, mo res trankil, mwa. Oui. Ale, mo les ek madam la. Ale, wi, ki mo ve dir? Non, mais vraiment, voilà, rant dan bann zistwar pa konsern li. Exactement, exactement. Ou pe koz ar mwa, li gagn zalou, li rant ladan. Ou kone kan de blan koze dan Lil Moris, se tou manz an pistas, pistas, misie, pistas. Voilà, c'est ça, ouais. C'est un groupie pistache. Exactement. À l'époque, hein. Li vinn demande, kan de dimoun pe koze, manz an pistas, toultan rant domine. Ah bah ouais. Voilà, li fer mal elve. Ale, bon, voilà, écoute, Daniela, merci, excuse-moi, donc c'est pas ma faute, hein, c'est sa faute là-bas. Non, mais il y a pas de souci. Voilà. Non, on plaisante, hein, on plaisante, hein, c'est tout, hein. Ah bah oui, bah oui. Ouais. Bah oui, c'est normal, ouais. Allez, vous voulez demander quoi ? Ki ou ti anvi ekoute pou Sawale enn bon seka kot ou laba la? Eh ben, justement, c'est un petit peu, voilà, le Sawale, c'est un peu bann ti émotion, kan mo ti Maurice et tout. Ouais. Et du coup, voilà, la première, c'était, comment ça s'appelle, Lynn, paix à son âme, Lynn, San ou. San ou ? San mwa ? Oui. Voilà, non, Sans mon papa, parce que ça, c'était, voilà, la chanson vraiment bien fort, enfin, au niveau sentimental, mon papa, que maintenant, il est plus avec nous. Oh là, je suis désolé. Mes condoléances. Mais il y a pas de souci, mais c'est normal, ça forme partie de la vie, hein. Alors là, bien sûr. Voilà, c'est comme ça. Et après, deuxième, c'est un jeune aussi ki mo apresie vraiment. Il y a Tas dans la tête. Ouais, deuxième chanson. Chanson, c'est Trapu. Oui, Trapu, oui, Ryan, oui. Ryan Trapu. C'est ça, ouais. Voilà, c'est ça. Oui. Me pena problem, nou fer li Tas dan ou latet, apre nou fer li San ou, ton. Pena problem. Ok. De la chanson ki mo pe zwe la, la chanson ki mo pe zwe la, dès que ça terminé, je vais jouer vos deux chansons, pas de problème. Merci beaucoup, c'est gentil. Avec beaucoup de plaisir. Merci à vous. Vous voyez, c'est pas difficile de téléphoner, hein, on fait un petit coucou, une petite blague et tout, et voilà. Mais il faut le faire souvent, hein. Oui, voilà, c'est ça, oui. À chaque fois, je viens là, chez mon cousin, et du coup, j'en profite un peu, quoi. Mais oui, mais pa bizin vinn kot ou kouzin pou fer li, kot ou isi ou kapav fer li. Ben oui, voilà, c'est ça, mo bizin pran le lien avec, sur WhatsApp, et après, mo kapav apel de temps en temps. Exactement, exactement, voilà. Écoute, Daniela, merci d'avoir appelé. E taler la, kouzin la, ben, merci à vous, hein. Si le kouzin ena de sante dan latet, li anvi zwe, taler li kapav telefone limem, li aret zalou lerla. D'accord, voilà, nou va fer koumsa. Allez, merci bien. Merci d'avoir appelé. Allez, hein, bonne soirée, bye bye. Bonne soirée. Avec plaisir. Allez, bye bye. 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 Bye bye. Bye. Lazwa pou dan nou leker, kan nou zwenn nou kamarad, sa pou fer plezir. Met laenn de kote, lamitie, sa vo plis ki lamone. Abe ouver nou lizie, get inpe seki pe pase dan nou lavi. Ena tro boukou divizion, bizin koopere. Mo zenn nou pa vann divan. Kamarad, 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 ansam, nou mars lame dan lame. Kamarad, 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 diboute, nou mars dan enn bon sime. Dan nou lavi toulezour, nou bizin ena pasians, viv kouma frer. Nou grandi lor mem later, aret lager, nou bizin pardone. Kan mo mazinn tousala, nou bizin ena kouraz, lavi li kourt sa. Nou bizin viv dan lape tou bann kamarad, sinon nou pou pi la anplas. Kamarad, kamarad. Et voilà, nou fer enn salut et bienvenue à Emmanuel de Tropical Jam. Salut à toi, Emmanuel. Lazwa pou dan nou leker, kan nou zwenn nou kamarad, sa pou fer plezir. Met laenn de kote, lamitie, sa vo plis ki lamone. Ape ouver nou lizie, get ape seki pe pase dan nou lavi. Ena tro boukou divizion, bizin koopere. Mo ser, nou pa vant divan. Kamarad, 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 ansam, koumans lame dan lame. Kamarad, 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 diboute, al mars dan enn bon sime. Dan nou lavi toulezour, nou bizin ena pasians, viv kouma frer. Nou grandi lor mem later, aret lager, nou bizin pardone. Kan mo mazinn tousala, nou bizin ena kouraz, lavi li kourt sa. Nou bizin viv dan lape tou bann kamarad, sinon nou pou pil anplas. Kamarad, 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 ansam, koumans lame dan lame. Kamarad, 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 diboute, al mars dan enn bon sime. Kamarad, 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 ansam, koumans lame dan lame. Kamarad, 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 diboute, al mars dan enn bon sime. Kamarad, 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 ansam, nou mars lame dan lame. Kamarad, kamarad. Et voilà, bien sûr, kamarad, kamarad, mo frer, zot finn apresie li, se le www.moradio.com, lemision zot konn tre bien, se Kot Zot, kouma nou dir, tranble pa per, mouye napa tranpe, mo dan mo linz, zot kot zot ete. Alor donk, voilà, seki nou bizin fer mintnan, nou fer enn koukou a Daniela ki pran so ti pasians, li telefone, li fer le +44 78 81 76 42 34, se le +44 78 81 76 42 34, se sa le nimero ki zot bizin ena lor zot WhatsApp pou zot kapav telefone e zot demann enn ti sega ou de atraver lezond de Mo Radio ce soir. Donk, se pa zis ce soir, tou le samdi swar, wi, se koumsa. Alor donk, voilà, seki nou bizin fer, nou pez sa ti bouton la, San ou. Daniela, c'est à toi, souvenir de ton papa. On y va. Miss, se dan ou lizie ki mo trouv mwa ape plane. Mwa dan ou lebra, mo pa anvi sorti, mo anvi reste. Kan to trap mo lame, se parfin lamour ki dan mo nene. To kone ki san twa lavi pa serye. Miss, pa bizin regrete, se dan to lebra ki sa pou termine. Mo pena regre, se devan twa ki mo pou vinn vie. E kan to pa la, koumadir enn pie ki pa finn aroze. Et voilà, bien sûr, nou fer enn koukou e bienveni a Gérard PK. Salut à toi, Gérard. Ale vinn, koumsi Bob Marley vinn lor dife, ki li pe aret so reggae. San ou kouma enn melodi ki pena tem. San ou, nepli pou tann tou sa bann ti mo dou. San ou, lavi pou nepli ena gou. San ou, koumsi Bob Marley vinn lor dife, ki li pe aret so reggae. San ou kouma enn melodi ki pena tem. San ou, nepli pou tann tou sa bann ti mo dou. San ou, lavi pou nepli ena gou. Miss, mo explik twa mo santiman, se twa ki pou maman de mes enfants. San to touzel ki mo anvi ranpli mo losean. Enn lavi a de kot lamour toule San ou. Konmsi Bob Marley vinn lor TV, ki li pe apel so reggae, yeah. San ou kouma enn melodi ki pena tem. San ou, mo nepli pou tann tou sa bann ti mo dou. San ou, lavi pou nepli ena gou. Konmsi Bob Marley vinn lor TV, ki li pe apel so reggae. San ou kouma enn melodi ki pena tem. San ou, mo nepli pou tann tou sa bann ti mo dou. San ou, lavi pou nepli ena gou. Mi, se dan ou lizie ki mo trouv mwa ape plane. Kan mo dan ou lebra, mo pa anvi sorti, mo anvi reste. Kan to trap mo lame, se parfin lamour ki dan mo nini. To kone ki san twa lavi pa serye. San ou, konmsi Bob Marley vinn lor TV, ki li pe apel so reggae. San ou kouma enn melodi ki pena tem. San ou, mo nepli pou tann tou sa bann ti mo dou. San ou, lavi pou nepli ena gou. San ou, konmsi Bob Marley vinn lor TV, ki li pe apel so reggae. San ou kouma enn melodi ki pena tem. San ou, mo nepli pou tann tou sa bann ti mo dou. San ou, lavi pou nepli ena gou. San ou, baby. San ou. Et voilà, c'était bien sûr. Eh oui, linn telefone, linn demande, Daniela, elle s'appelle, li kot so kamarad, so kouzin, je ne sais pas, hein. Alors donc, voilà, li finn dir mwa li kot so kouzin, ki apel Ruben Ivanandik. Ti pe gagn zalou. Alors donc, non, je plaisante, Ruben. Alors donc, voilà, seki nou pou fer mintnan, Daniela, to deziem sante, to'nn demande, e mo espere ki sa sware la pe tas dan to latet. Alors donc, mo fer twa ekout Ryan Trapu avek Tas dan latet. Alors donc, voilà, eski to'nn pare pou, ouais, mo espere, mo espere, parski ti sante la mari serye, mo espere sa pou fer twa dibien a écouter cette chanson de monsieur Ryan Trapu, Tas dan latet. Alors donc, voilà, mo panse ki to'nn instal twa tre bien, to'nn met volim a fon, hein, to'nn met li a fon. E voilà, nou pou kontinie, nou ale koumsa, ale, nou ale Tas dan latet, serye, ale, on pèz bouton. Me la kifer li pa pe zwe? Alon, mo pa pe kone, hein. Larezon ki li pa pe zwe, aster mo al konpran kifer li pa pe zwe. Ala li la, nou fer sa, nou pez sa bouton la. Voilà. Excusez-moi. Ah, li pou tas dan mo latet osi la, mo krwar, hein. Ryan pe kriye la. Tande. Bon, mo pran li koumsa, hein. Mo pran li koumsa. Ale, nou ale, nou ale, nou ale. Donk. So lavwa tas dan latet, pa kav bliye. Mo pe rode maye, pa kav bliye. Mo tom dan enn trou tro fon, kot mo nepli kapav releve. So laos, so kadans fer mwa vinn fou. So bann parol mank mwa, mo pe trouv flou. Mo bizin li dan mo lavi, san li mo santi mwa diminie. Pou fer enn ti flas traverse, kouma rate nou tire. Enn lamour inkondisionel, me sa pa'nn anpes nou fini tousel. To ti sourir ki kontrol mo leker. Mo ti dan matin, mo nepli trouv kler. To lamour mank mwa ankor. Avek twa, wi, mo santi mwa pli for. Dan so rev mwa vwayaze, mem dan liver, mem dan lete. Bebe, se ou ki monn amoure. So lavwa tas dan latet pa kav bliye. Mo pe rode vanye pa kav bliye. Mo tonm dan enn trou tro fon, kot mo nepli kapav releve. So laans, so kadans fer mwa vinn fou. So bann parol mank mwa, mo pe trouv flou. Mo bizin li dan mo lavi, san li mo santi mwa diminie. Wi, mo mem an prizon mwa. So bann douser, so kares, distans dan lespri. Malgre sa mo napa trouv twa. Wi, premie bienet an prizon mwa. So refle res tase dan mo lespri. Bienet an prizon mwa. So lavwa tas dan latet pa kav bliye. Mo pe rode vanye pa kav bliye. Mo tonm dan enn trou tro fon, kot mo nepli kapav releve. So laans, so kadans fer mwa vinn fou. So bann parol mank mwa, mo pe trouv flou. Mo bizin li dan mo lavi, san li mo santi mwa diminie. Mo latet anvayi an panse, se enn zimaz de twa ki swiv. San twa, mo kouma enn zwazo san so lezel. Mo anvi dekole, me mo lespri anpes mwa tous lesiel. So lavwa tas dan latet pa kav bliye. Mo pe rode vanye pa kav bliye. Mo tonm dan enn trou tro fon, kot mo nepli kapav releve. So laans, so kadans fer mwa vinn fou. So bann parol mank mwa, mo pe trouv flou. Mo bizin li dan mo lavi, san li mo santi mwa diminie. So lavwa tas dan latet pa kav bliye. Mo pe rode vanye pa kav bliye. Mo tonm dan enn trou tro fon, kot mo nepli kapav releve. So laans, so kadans fer mwa vinn fou. So bann parol mank mwa, mo pe trouv flou. Mo bizin li dan mo lavi, san li mo santi mwa diminie. Tas dan latet pa kav bliye. Mo pe rode vanye pa kav bliye. So laans, so kadans fer mwa vinn fou. Mo pe trouv flou. San li mo santi mwa diminie. Et voilà, bien sûr, et maintenant, nou pou al ekout Laura Beck. Ah wi, Laura Beck, nou pou al ekout li avek la chanson ki linn fer avek Les Amazones, Mari mo kamwat, mo zwe sa pou Christina, Patrick and Willow. This is for you, this is for you. Christina, Patrick and Willow. Here we go. Ayo! Sega! Jelly, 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 jelly sa. Ritsa. Ase tant mari to kamwat, mo pe tann dir dife lor twa. Ase tant mari to kamwat, wayo. Seki to pe fer napa fer li plezir. Tou koze napa bon pou koze, seki mo tann dir napa bon pou koze. Tifi la so mari dan lakaz toulezour. Ape vinn fou, nepli kone ki li le. Pa pe tro fatig so latet, atrap le mesaz to pe avoye, me kot to pase zot tou mefie twa, wayo. To repitasion pe gate partou kote. Napa dir ki mo pa finn dir twa, napa dir ki mo pa ti prevenir twa. Tifi la ape rod twa partou kote. Si li gagn twa, mo krwar to pou sifone. Tro lontan la pe gete to rol, tro lontan tousala pe deroule. Mo krwar to pe tro badinn, badine. La finn arive. E vwala, biensir, si to anvi ekout enn ti sante ou de atraver lezond, seki zot bizin fer, fer lapel telefonik. Le +44 78 81 76 42 34. E wi, se le +44 78 81 76 42 34. E wi, biensir, de ti fraz ki mo finn dir zot, zereniom an fler, epi mo dir zot osi, fler grenad li pa pou fleri. Alor, eski zot kone ki savedir sa? Mo bien kontan ozordi, mo fier ou'nn gagn ou las. Mo'nn ekri sa de mo pou ou kouma enn kado. Pa nou tou ki sanse pou fet nou. E vwala, mo dir enn ti laniverser a tou bann dimoun ki pe selebre zot laniverser azordi e demin. Nou pe viv dan enn moman ranpli avek konfizion. Toulezour nou bizin lite, napa nanye ki fasil. Sa monn inn deregle, de no zour lamor pli voler. Tou sa ti arive kan nou ti ne, napa nanye pou ezite. Bon aniverser, manze, sante, danse dalon. Bon aniverser, boukou lazwa dan nou leker. Fami, zanmi fini ralie, nou swet ou sa swe spesial. Pou sa bon lokazion, tou lezan ki arive. La nou nou asanble, pe sant sa sanson pou ou. Ozordi ou gagn zoli las. Bon aniverser, manze, sante, danse dalon. Bon aniverser, boukou lazwa dan nou leker. Nou pou kontign priye avek lagras Bondie. Nou demann li pou donn nou ankor boukou plis kouraz. E ki ou a viv ankor pli lontan parmi nou. E ki ou atenn ou santiem labouzi. Si ozordi nou pe selebre, nou ena rezon, nou napa tor. Pa kone si lane prosenn nou pou la pou nou fet ankor. Arive sa ki pou arive, pa nou ki fer desizion. Ankor enn an lor nou latet, ve dir ki nou ankor sanse. Nou pe viv dan enn moman ranpli avek konfizion. Toulezour nou bizin lite, napa nanye ki fasil. Sa monn inn deregle, de no zour lamor pli voler. Tou sa. E vwala, nou fer enn bon aniverser a Rosie Rabo, son fils Willan. Wi, selebre son laniverser, mo panse sete yer. Aujourd'hui, je ne sais pas. Boukou lazwa dan nou leker, fami, zanmi fini ralie. Nou swet ou sa swe spesial, pou sa bon lokazion, tou lezan ki arive. La nou nou asanble, pe sant sa sanson pou ou. Ozordi ou gagn zoli las. Bon aniverser, manze, sante, danse dalon. Bon aniverser, boukou lazwa dan nou leker. Nou pou kontign priye avek lagras Bondie. Nou demann li pou donn nou ankor boukou plis kouraz. E ki ou a viv ankor pli lontan parmi nou. E ki ou atenn ou santiem labouzi. Bon aniverser, manze, sante, danse dalon. Bon aniverser, boukou lazwa dan nou leker. Fami, zanmi fini ralie. Nou swet ou sa swe spesial, pou sa bon lokazion, tou lezan ki arive. La nou nou asanble, pe sant sa sanson pou ou. Ozordi ou gagn zoli las. Bon aniverser, manze, sante, danse dalon. Bon aniverser. Oh yes, let's say happy birthday to Wilan. Bon anniversaire à toi, Wilan. Avek to lanmerdman lor la. Avek so lanmerdman lor la. Avek so lanmerdman lor la. Avek so lanmerdman. E vwala, nou pran lapel telefonik, nou blok sa enn kou. Alo, wi, sali, bonswar. Alo, bonswar ankor. Bonswar ankor. Ki manier ankor, ou bien? Mwa, mo korek. Ou korek? Mwa, mo pa apel ankor, mo apel Mister J, hein. Ou pe kriy mwa bonswar ankor, ou dir mwa ankor, mo nom, se pa ankor, hein. Bonswar twa-mem, bonswar twa-mem. Ki dir? Ki dir? Ou dir mwa ankor la. Mo fer gro ankor la. Ale, pa fer nanye, roule ou. Ale, ale. Ti morso pou Nathalie kontan sa siga la, right? Jean-Claude ki li viza mo nwar. Wi. Avek li, ou kone, li bann fan Jean-Marc Volossi. Li kone sa siga gro boudoum. Ok, pena problem. Nou zwe sa pou li, pa de problem. Pena laraz. Kouma nou dir, napa laraz. Ok, Mister Lee. Ale, taler nou zwe li, kouma sa sante la fini, nou al zwe li pou. Ok, mersi. Pa de problem. Ok, mersi, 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 e ankor mersi de zot partisipasion. Ale la. Super. E vwala, bien sir, sete Ti Lamok, li'nn telefone, e la, li finn demande, taler nou pou zwe, savedir kan nou ti ete, nou ti pe fer sa, nou pez sa, nou retourn dan sa. Les garçons se mirent à chanter cette chanson. Tu es jolie, ton dent est blanc comme de riz. Tu es jolie, tes yeux brillent comme grain litchi. Ton yeux lé noir, tifi, ton cheveu lé noir aussi. Ah, tifi, n'a rien que ton dent que lé blanc comme un grain de riz. Ah, tifi, n'a rien que ton dent que lé blanc comme un grain de riz. Li la trouve, li la trouve, li la trouve un peu de riz. Li la large, li la large son Happy birthday to Auntie Suzanne. Li la trouve, li la trouve un pied de riz. Li sa roule, li sa roule dan ti loto fantezi. Roule, roule, roule mo zaviron. Kouran li tro for, ramenn mwa dan lepor. Roule, roule, roule mo zaviron. Kouran li tro for, ramenn amwa dan lepor. Ti di son fam li vilin, la pa son zoli li la rode, son kout sizo lamerikin, tay son palto kan lofisie. A ti di son fam li vilin, la pa son zoli li la rode, son kout sizo lamerikin, tay son palto kan lofisie. A ti di amwa wi, wi, wi. A ti di amwa non, non, non. Dan rin bebe, nana pa le kaf an kantite. A ti di amwa wi, wi, wi. A ti di amwa non, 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 non. Dan rin bebe, nana pa le kaf an fil dasie. Antonia, roul to kafe, Tonia. Antonia, roul to kafe, nou bwar enn kou. Antonia, roul to kafe, Tonia. Antonia, roul to kafe, nou bwar enn kou. Dimans gramatin, dan milie bazar, mo zano la tonbe, li za la ramase. Dimans gramatin, dan milie bazar, mo zano la tonbe, li za la ramase. Rann zano la, Liza, rann zano la, rann zano la. Atansion, papa va tap amwa. Et voilà, bien sûr, nou fer ankor enn koukou du kote Patrick, Willow and Christina. Et zis apre sa, we gonna play Nathalie's song. Non, Tilamok, Tilamok song. Mo travay debarder, mo galoup pie ni lor madriye. Al 200 liv lor mo ledo pou ranpli sa lamizie la. Tou mo lavi, tou mo zenes, finn fini bor lamer. Travay kouma bef dan lebwa pou fer lavenir mo pei. Azordi mo finn vie, zanfan somer pa travay. Mo get enn bout pou zanfan, zot dir mwa lepov pa pou mwa. Nou desandan bann esklav, finn exploit lavi pou pei. Zordi finn mekanize, ape get figir pou travay. Donn nou lasans pou arive, aret kraz nou lipie, nou finn bien sakrifie pou progre. Donn nou lasans pou arive, aret kraz nou lipie, nou finn bien sakrifie pou progre. Ti lele la lile, oh lo la e la la. Ti lele la lile, oh lo la e la la. Ti lele la lile, oh lo la e la la. Ti lele la lile, oh lo la e la la. Boukou lavi finn ale, travay la ti bien danzere. Ler pou bizin rekolte, nou zanfan ape rezete. Tou mo lavi, tou mo zenes, finn fini bor lamer. Travay kouma bef dan lebwa pou fer lavenir mo pei. Azordi mo finn vie, zanfan somer pa travay. Mo get enn bout pou zanfan, zot dir mwa lepov pa pou mwa. Nou desandan bann esklav, finn exploit lavi pou pei. Zordi finn mekanize, ape get figir pou travay. Donn nou lasans pou arive, aret kraz nou lipie, nou finn bien sakrifie pou progre. Donn nou lasans pou arive, aret kraz nou lipie, nou finn bien sakrifie pou progre. Ti lele la lile, oh lo la e la la. Ti lele la lile, oh lo la e la la. Ti lele la lile, oh lo la e la la. Oh, yo. Ti lele la lile, oh lo la e la la. Donn nou lasans pou arive, aret kraz nou lipie, nou finn bien sakrifie pou progre. Si zordi mo sante, mo leker li brile, nou finn bien sakrifie pou progre. Ti lele la lile, oh lo la e la la. Oh. Ti lele la lile, oh lo la e la la. Ti lele la lile, oh lo la e la la. Ti lele la lile, oh lo la e la la. Ti lele la lile, oh lo la e la la. Ti lele la lile, oh lo. Of course, you're listening to the www.mauradio.com. Vous êtes à l'écoute de www.mauradio.com. E vwala, nou finn zwe enn ti debarder, e mintnan, nou pou al fer enn koukou du kote de Nanhitan. Misie Tilamok, linn telefone, linn dir, anfin, ki li bizin mo nwar, li dir, zwe sa pou li. Ler mo pas divan laport, sa tifi la, la li fann so pikan. Letan mo al sinema, mo retrouv li, li vinn asiz kot mwa. So premie randevou, li donn mwa, mo al zwenn li dan nwar nwar. Li fer so zantiye, sa sanm mwa, yo fer so sokola. Ala li la. Donn li mama. E twa. Fo vini, mwa donn li bien seki li ape bizin, wi, mwa donn li bien. Mwa donn li bien seki li ape bizin, me mo napa donn li tou. Mwa donn li bien seki li ape bizin, wi, mwa donn li bien. Mwa donn li bien seki li ape bizin, me mo napa donn li tou. Sak fwa ki li kourtize dan sime, wa trouv enn figir nef. Abe mwa, mo fek arive dan landrwa, li pans pou li may mwa. Mo krwar li pe rod jalsa avek mwa, mo pou donn li jalsa. E kan mwa donn li jalsa, mo kamarad, li va fer serenad. Ala li la. Donn li, mama. E twa. Abe, abe, abe. Ala la. E twa. E twa. Mo vini, mwa donn li bien seki li ave bizin, wi, mwa donn li bien. Mwa donn li bien seki li ave bizin, me mo napa donn li tou. Mwa donn li bien seki li ave bizin, wi, mwa donn li bien. Mwa donn li bien seki li ave bizin, me mo napa donn li tou. Li ankor pe kontan Bastien, ti pes la, li pe vinn may ar mwa. Li pankor fini enn, li atrap lot, li krwar li pou tap kot. Li mank konsome, li dir, "Sa tifi la, samem li sot sote." Seki tom anba so lame, li atrape, li viv pou fer gate. Ki li bizin mo nwar, ki li bizin mo zonn, li pa sagrin. Ki li bizin mo nwar, ki li bizin mo zonn, li tou mo nwar. Ayo. Mo vini, mwa donn li bien seki li ave bizin, wi, mwa donn li bien. Mwa donn li bien seki li ave bizin, me mo napa donn li tou. Mwa donn li bien seki li ave bizin, wi, mwa donn li bien. Mwa donn li bien seki li ave bizin, me mo napa donn li tou. Mo krwar li le mwa pou li, pou tou letan, li ape perdi so letan. Parski mo'nn rezerv mwa pou enn lot, seki mo pli kontan. Li bien, bien kontan lamour, zafer la, mo finn konn so mikmak. Mo krwar li ape rod samem dan mo gete, mwa fer dapre mo lide. Ala la! Donn li, mama. Atwa, abe, ala la, ala la, e twa, ala li la. Et voilà, sa, c'était la première chanson ki li finn telefone, li finn demande. E la, anou pran so deziem sante ki Gro Boudoun. Alors donc, c'est Jean-Marc Volcy. Tilamok et Nathalie, c'est à vous. Un salut à Jacques Flûte. Salut à toi, Jacques. Papa ti dir, mon Gaston. Alor, ena enn dimoun o telefonn, nou blok sa la, nou dir li bonswar. Bonsoir. Bonswar, on va tann ou koz enn tipe for. Bonsoir. Non, mo still, mo ankor touzour pa tann ou. Pa pe tande? Mo tann ou bien, me mo tann ou tre ba, tre ba, tre, tre ba. Ale, pa fer nanye, koze, nou ekoute. Tann mwa aster? Ale, koze. Anfin, ki mo pou dir ou, pa kone, demann ou de sega. Aster la, li bon. Aster la, mo pe tann ou bien. Ki nouvel apart sa? Apart, tou bien, tou korek, Dieu merci, sa va, sa va. Mo ti pou dir apart bez, apre mo kalkile, non, pena bez, me tou korek. Savat touzour dan lipie. Pardon? Mo dir savat touzour dan lipie. Non, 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 pa dan savat. Non, di pa met savat. Non, di pa met savat. Tro so pou met savat. Pie ni, pie ni. Tro so? Pie ni. Pe fer fre la, Mister J. Non, pou mwa, non, pou mwa fer so pou mwa. Nou met pie ni zordi, pie ni. Pa met savat, pa met soset, pa met nanye la. Pie ni mem. Pe dans sega zordi. Dans sega. Ben wi. Ou dan lot landrwa, alor, kot mwa pe fer bien fre. Non, mo dan mem landrwa ou, selman kot mwa fer so. Ok, alor samdi prosin ou pa pou la? Samdi prosin, non, mo pa pou la. Mo ti ena trwa demann samdi prosin. Me ki demann? Trwa maryaz ou pou fer la? Ousa ti pou al swazir la? Ti Pier, ti Pol, ousa ti Zan? Trwa request mo ti pou fer. Ah, request. Wi, pa trwa demann. Me domaz ou pa pou la, mo fer li semenn answit. Ben wi, ben wi, poukwa pa, poukwa pa. Ah non, non, fer li dimans, dimans swar. Fwa mo fer enn emision, mo fer enn emision dimans. Kapav fer li dimans. Mo pa pou la samdi, mo ranplas li pou dimans. Double pay, ha? Ah, me ou kone, ou kone overtime. Ou kone overtime. Non, kot mwa pa'nn koupe, kot mwa pa'nn koupe, mo pa kone, se enn ti problem di kote Facebook, mo panse, an. Alor, kot mwa pa'nn koupe. Donk, parski li ti ankor ver, tou zafer ti ankor pe marse tre bien. Me, bon, letan mo get mo portab, mo trouv mo portab inn bloke plito. Li'nn bloke, li pa'nn koupe, li'nn bloke. Kan li'nn bloke, sa ve dir li koup partou lot kote. Alor, donk, vwala. Me Pou mwa, internet ti ankor for, ti bon, tou zafer ti serye. Alor, donk, alor, mo ti poz de zafer taler la, mo ti demann de fraz. Eski kone ki savedir sa, zereniom an fler? Zereniom la, mo pa tro sir, me lot la la, mo krwar. Selman mo pa kone. Lot la la, li ti dir, ladan li dir koumsa, fler grenad napa pou fleri. Me mo pans, mo pa kone, mo panse ki pa pou gagn zanfan, kiksoz, enn zafer koumsa, non? Non, non. Pa sa, alor. Non, non, pa sa ditou. Y a rien à faire avec les enfants, y a rien à faire avec ti baba, non, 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 non. Pa pou gagn lotri, alor. Pa pou gagn lotri. Ou'nn zwe? Ou'nn zwe? Non, sa pou Moris, sa, pa isi, mo pe dir. Ah, mo ti krwar ou'nn zwe, mwa, si ou pa'nn zwe, pa pou gagne. Non, mo pa zwe. Ok. Ok. Alor, bon, mo esper ki taler enn dimoun pou telefone pou dir mwa ki savedir sa de fraz la. Premie fraz, li dir zereniom e an fler, nou tann li dan sega. E deziem fraz, nou tann enn lot fwa, sa fraz la ankor dan sega. Dan sega, sir le size, li dir koumsa, fler grenad napa pou fleri. Vwala. Me nou sel ka kone, non? Nou, kouma sa apel la? Misie Patrick Navigater. Me Navigater, mo pa pe trouv li, pa pe nanye, li pe navige, li pe fer soumarin la, mo krwar, soumarin. Mo krwar li an vakans. Non, li pa an vakans, li pe louk nou, li pe louk nou kelkepar la, li. Ah bon? Ok, alor, mo demann enn 10 pou li, alor, Kabane Sega, met pou li. Kabane Sega. Gete, se pa li, sa revey li la. Wi, pa kone, nou get enn kou Kabane Sega pou Patrick Navigater. Ti demann vilin manier, mo dir non, te pou bite my head off. What's that? Vilin manier, sega vilin manier. Ah, vilin, vilin, vilin manier. Se enn bon swa, an tou ka. Non, non, les tonbe. Ti pou enn bon swa, ti pou enn bon swa, ti pou enn bon swa. E, avan, enn sel ou pe demande la, ou pe demann ankor enn? Non, apre se, Dan Kase, Alain Ramanisum. Ok, Dan Kase. Mo demann sa pou, hein? Wi, Dan Kase, wi. Wi, pou Nathalie, Frances e Rose Norton. Nathalie, Frances, Rose Norton. Eski Rose pe ekoute? Parski lontan mo pa trouv li. Mo esper ki li korek, hein? Wi, li korek. Sa fer lontan mo pa trouv Rose. Wi. Li alright. Ok, sa se main thing. Enn fwa so lasante bon, tou korek, serye. Vwala. Ok. Parski nou bann zanfan Kase, nou. Me mo kone, mo kone, mo kone, mo kone. Me kouma ou konn sa, ou? Be, ou mem ou'nn dir, matlo. An tou moman, mo konn sa si ou pa ti dir. Mo pa ti pou kone. Nathalie, mo kone enn zanfan Kase. Rose Norton, mo kone enn zanfan Kase. Rose Norton, se enn dimoun ki mo kone depi bien lontan. Depi, mo krwar, depi lezane 80, mo krwar, mo konn li. Nou'nn zwenn plizier fwa. Anfin, mo pa pou al dan detay ki mo konn tou so fami, et cetera, et cetera. Me kanmem sa, mo kone li enn zanfan Kase, mo kone Frances enn zanfan Kase, Nathalie enn zanfan Kase, twa to enn zanfan Kase. Alor, donk, vwala, donk, dir mwa zot kone, mo kone. Ah bon? Poz mwa lakestion, kouma mo kone? Si zot pa ti ouver labous, ti dir mwa, mo pa ti pou kone. Sa bout video ki li'nn fer lor balad de Kase la. Devan mo laport, sa. Kisannla? Alain Ramanisum. Dan Kase la? Me serye, nou gete devan laport enn tigit. Mo esper ki pas enn bon kout baye, li prop, hein. Pa ena boukou sey, salte, pa ki ete, non. Non, non, ou pa pou trouve, ou trouv zis lamer ek sa bann ti pirog dan delo la. Ah, ok. Non, mo pa pe, mo pa laba, non, personn pa pas baye, non? Mo pa pe get so klip, mwa, mo pe get zis so, mo pe zwe zis so son. Bon. Vwala. Non, be lafwa, next time, I mean. Pa aster. Ok, next time, bien sir, bien sir. Mwa, kouma mo gagn lokazion, mo va get li lor YouTube. Koumsa, mo trouv so devan laport, kouma ete, mo dir, ti pas enn kout baye kanmem. Me mo pa laba, mo pe dir ou, kouma pou pas baye? Be, ou bizin, ena fami, ena matant, tonton, kouzinn, matant, frer, ser, sepa ki ete laba, non? Bannla nepli fer sa bann travay la aster. Ok. Me kan ou pey zot, zot gete kouma ou fer. Donk sa, ou kapav pey zot ki fer problem la. Kan zot fer enn rediksion, kouma Patrick dir, kan zot fer enn rediksion, lerla mo aprann zot fer travay la. Non, pa pou fer rediksion, zot. Mem ou pey zot, zot pa pou al fer louvraz. Non, pa kapav. Sa ou bizin pey zot 13 lapey tou. Les tonbe. 13em mwa, 14em mwa, tou pe gagne Moris aster. Zafer lor, zafer pou solo. Ok. Super, super. Ok, bien sir, sa ve dir Kabane pou Patrick Navigateur e Dan Kasi pou Nathalie, Frances e Rose Norton. E Idriss, Idriss osi, Idriss li res Dan Kasi, hein. Alor, donk, si to pa kone, mo pe dir twa. Ah bon? Ouais. Ouais. Ok. Ale alor. Ale, mersi. Ale, mersi d'avoir appelé. Ale, bye bye. Ale, ale, bye. Bye. E vwala, zot isi, si zot anvi fer lapel telefonik, vous demandez enn ou de sega atraver lezond ce soir, zot fer exakteman kouma Josiane Latchman finn fer, li finn telefone, li finn demann enn sega spesialman pou Patrick Navigateur, epi osi pou les habitants de Cassis e so bann kamarad ki sorti Cassis, ki la avek li, sur, kouma sa apel, sur le Facebook. Alor donk, vwala, nou pou kontign sa, nou pa kontigne, nou pou rekomans sa sante la de Ti Lamok, li demann sa parski li dir Nathalie kontan sa, gro boudoun. Jean-Marc Volcy. Papa ti dir, "Mon Gaston, sogn bien ou madam, donn li tou son neseser pou li pa al rod ayer. Sogn li bien, mon boy, ler ou donn li Gaston, donn li tou pou tou, san rezervasion, bien konsolid ou relasion. Sogn li, mon boy, pa donn li rezon pou li al fer ou onte." Li ti bizin lakaz, monn donn li enn gro vila. Li ti bizin loto, monn donn li enn gro Mercedes. Li ti bien vanitez, monn abiy li dan Louis Vuitton. Sa pa anpes li pou li fer mwa gagn enn gro latet. Li ti bizin lakaz, monn donn li enn gro vila. Li ti bizin loto, monn donn li enn gro Mercedes. Li ti bien vanitez, monn abiy li dan Louis Vuitton. Sa pa anpes li pou li fer mwa gagn enn gro boudoun. Mama ti dir mwa, "Mon boy, fer atansion mon fis. Malfezan fam pli araze ki malfezan zom." Papa ti dir mwa, "Mon boy, fer atansion Gaston. Sogn gou lafam pli araze ki sogn gou lazom. Malfezan fam pli araze ki malfezan zom. Sogn gou lafam pli araze ki sogn gou lazom." Mo ti promet li papa ki mo pou fer li ere. Bien volontie, monn delivre lor tou mo promes. Inn vinn gro madam, inn adopte li enn vilin mantalite. Ler mo pa la, li kontan misoup, li kontan sove. Pou manz fri defandi, monn degoute, mo nepli kapav kontign love li. Li ti bizin lakaz, monn donn li enn gro vila. Li ti bizin loto, monn donn li enn gro Mercedes. Li ti vanitez, monn abiy li dan Louis Vuitton. Sa pa anpes li pou li fer mwa gagn enn gro latet. Li ti bizin lakaz, monn donn li enn gro vila. Li ti bizin loto, monn donn li enn gro Mercedes. Li ti vanitez, monn abiy li dan Louis Vuitton. Sa pa anpes li pou li fer mwa gagn enn gro boudoun. Li ti bizin lakaz, monn donn li enn gro vila. Li ti bizin loto, monn donn li enn gro Mercedes. Li ti bien vanitez, monn abiy li dan Louis ti dir mwa, mo boy, fer ou atansion, mo fis. Malfezan fam pli araze ki malfezan zom. Papa ti dir mwa, Gaston, fer ou bien atansion. So mo gou lafam pli araze ki so mo gou lazom. Mama ti dir mwa, mo fis, fer atansion, mo boy. Malfezan fam pli araze ki malfezan zom. Malfezan fam pli araze ki malfezan zom. So mo gou lafam pli araze ki so mo gou lazom. Malfezan fam pli araze ki malfezan zom. So mo gou lafam pli araze ki so mo gou lazom. Malfezan fam pli araze ki malfezan zom. So mo gou lafam pli araze ki so mo gou lazom. Pou fer ou gagn gro latet, pou fer ou gagn gro bouton, pou fer ou gagn gro latet, mo boy, pou fer ou gagn gro bouton. Et voilà, fer li gagn gro boudoun sur le www.moradio.com, finn demande par Michel Tilamok, Brett Mouroum. E la, nou finn gagn lot lapel telefonik de la par de Josiane Lachman, Josie Lachman. Alor donk, Josie finn dir mwa zwe enn ti sega spesialman pou Patrick Navigateur, li fer li kabane se swar. Alor donk, Patrick Navigateur de la par de Josiane Lachman. Li konn dans sega sa fam la. E vwala, biensir, li dir ou li konn dans sega, sa fam la, li finn zwe sa pou Patrick Navigateur, de la part de Josiane Lachman. E mintnan, nou pou al zwe so deziem sante, li dir mwa zwe Sega dan Kasig de Alain Ramanisum. Alor donk, li pe dedie sa a tou bann zabitan, bann zabitan de Kasi. E biensir, li finn nom trwa nom ki la, zot, so bann kamarad de pros. Alor, il s'agit de Nathalie, Frances et Rose Norton. Et voilà, c'est parti et c'est à vous de la part de Josie Lachman. Dan dimans gramatin, se mo labitid pou mwa mo leve, trap mo lagitar, direksion Bendeda. La mo kriye mo mama, prepar enn ti gajak pou mwa mene, san ezitasion, mama so leker dan so lame. Letan mo desann anba, mo pou zwenn avek mo bann kamarad, avek mo bann kouzin, labitid pa vantar. Sete pli interesan, letan mo koumans sant mo sega, sakenn met zot lavwa, la nou tou pou sante. Anou ale, anou ale, laba nou pou bat bate, nou pou bat nou sega. Degaze, pa tarde, napa lespri sega, rabat, nou atann mo lame. Anou ale, anou ale, laba nou pou bat bate, nou pou bat nou sega. Degaze, pa tarde, napa lespri sega, rabat, nou atann mo lame. Depi mo adolesans, mo finn touzour gagn linspirasion lor lari dan site, sirtou dan Kasi. Malgre ki nou ti mizer, mo finn konn lazwa avek lagete. Atraver nou lamizik, nou ti viv dan lazwa. La kot mo pe reste, kot mo finn ne, kot mo grandi, kot mo sega, li melanz ar tou kominote. Sakenn so linspirasion, avek enn ravann, enn lagitar, avek enn dolok, enn tabla nou pou sante. Anou ale, anou ale, laba nou pou bat bate, nou pou bat nou sega. Degaze, pa tarde, napa lespri sega, rabat, nou atann mo lame. Anou ale, anou ale, laba nou pou bat bate, nou pou bat nou sega. Degaze, pa tarde, napa lespri sega, rabat, nou atann mo lame. E vwala, biensir, de sega finn demande par Josie Lachman. Lalign telefonn ankor ouver, si zot anvi demann enn ou de ti sega. Donk, n'ayez pas peur, pran zot WhatsApp, pran zot telefonn e zot WhatsApp, se fer le +44 78 81 76 42 34. Enn ti satini lor mayok. Ah we, donk, asi nou kapav manz sa laba, ki zot dir? Kisasa li pe dir? Satini lor mayok, satini lor mayok, al kone kouma sa bon. Kisasa li pe dir? Satini lor mayok, satini lor mayok, al kone kouma sa bon. napa pe fer lakomedi. Li napa ezite pou li propoz so maniok bwi. Frikase zariko, pwason sale rousi. Sa tini lor maniok, satisfaksion garanti. Ayo, mo vwazin. Eh oui, bien sûr, satisfaction garantie. Sa tini lor maniok, pena pli bon ki sa. Ayo, mo vwazin, pena konsesion, parski so maniok pe fer sansasion. Kisasa li pe dir, sa tini lor maniok, sa tini lor maniok, al kone kouma sa bon. Kisasa li pe dir, sa tini lor maniok, sa tini lor maniok, al kone kouma sa bon. Kisasa li pe dir, sa tini lor maniok, sa tini lor maniok, al kone kouma sa bon. Kisasa li pe dir, sa tini lor maniok, sa tini lor maniok, al kone kouma sa bon. Kisasa li pe dir, sa tini lor maniok, sa tini lor maniok, al kone kouma sa bon. Kisasa li pe dir, sa tini lor maniok, sa tini lor maniok, al kone kouma sa bon. Vwazinn abitie ale vini kot mo vwazin. Pas divan laport avek ti zoli sourir kokin. Tann so lame an direksion zardin. Enn bol sa tini pou met sa lor maniok vwazin. Ayo, mo vwazin fini bwi maniok. Vwazinn savoure, sa tini lor maniok. Ayo, mo vwazinn red dimann ankor. Fer plezir mo vwazin, li dir wi, li dakor. Kisasa li pe dir, sa tini lor maniok, sa tini lor maniok, al kone kouma sa bon. Kisasa li pe dir, sa tini lor maniok, sa tini lor maniok, al kone kouma sa bon. Kisasa li pe dir, sa tini lor maniok, sa tini lor maniok, al kone kouma sa bon. Kisasa li pe dir, sa tini lor maniok, sa tini lor maniok, al kone kouma sa bon. Kisasa li pe dir, sa tini lor maniok, sa tini lor maniok, al kone kouma sa bon. Kisasa li pe dir, sa tini lor maniok. Se DJ Mama koze, propriete Mama Atata, woule, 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 woule. Yo. Aha. Tou letan mo ti kontan zwe mo lagitar, sante, rakont seki mo resanti. Mem defwa mo retrouv mwa dan mo tex. Lamizik fer mwa reflesi e li met mwa dan lagete. Kan mo pe sante, mo lavwa rezonn seki mo resanti. Tou mo boner, mem mo douler reflet dan mem melodi. Kan sega la pe zwe dan bel ladam, tou dimoun ansam dan lefori nou pou amize. Kan lanbians sega finn sofe, tanperatir la monte, lagam sega deroule. Kan lagam sega deroule, tou dimoun leve danse, nou tou ansam nou sante, lafaya sega finn leve. Lafaya sega finn leve. Kan lanbians sega finn sofe, tanperatir la monte, lagam sega deroule. Kan lagam sega deroule, tou dimoun leve danse, nou tou ansam nou sante, kan faya sega finn leve. Bouze papa, aha, ayo, ayo mama, aha. Bouze, bouze, bouze. Ala, ayo. Kan lanbians sega finn sofe, tanperatir la monte, lagam sega deroule. Kan lagam sega deroule, tou dimoun leve danse, nou tou ansam nou sante, lafaya sega finn leve. Lafaya sega finn leve. Kan lanbians sega finn sofe, tanperatir la monte, lafaya sega deroule. Lafaya sega deroule. Tou dimoun leve nou sante. Lapaya sega finn leve, lapaya sega finn leve. Kan lanbians sega finn sofe, tanperatir la monte, lagam sega deroule, kan lagam sega deroule. Tou dimoun leve danse, nou tou ansam nou sante. Lapaya sega finn leve, lapaya sega finn leve. Kan lanbians sega finn sofe, tanperatir la monte, lagam sega deroule, lagam sega deroule. Tou dimoun leve danse, nou tou ansam nou sante. Lapaya sega finn leve, lapaya sega finn leve. Kan lanbians sega finn sofe, tanperatir la monte, lagam sega deroule, lagam sega deroule. Tou dimoun leve danse, nou tou ansam nou sante. Lapaya sega. Et voilà, Lafaya Sega, li dir, kel sanson avek Ti Corentin, mo espere ki zot faya sega finn leve, mo espere zot isi zot faya sega finn leve. Me mwa, mo la, mo deryer mo mikro, mo espere ki zot pou, ena ankor de trwa ti sante zot anvi kapav demande. Lalign telefonn est encore ouvert, il est minuit 4 sur Londres, 1h04 du matin, hein, sur l'Europe et 3h04 du matin, hein, sur l'île Maurice. Donk, voilà. Mo kone Zozi Rabot, zafer la serye, hein. Pa gagn somey se swar, pa gagn somey parski li dir mwa la fiesta. Li dir mwa se la fiesta. Fiesta, la fiesta, fiesta, la fiesta, fiesta, la fiesta, fo tou mete sakenn so pe. Mo fige pou mo pike, pena plas pou mo rantre, mamzel pa les mwa pouse, li dir li so. Fiesta, la fiesta, fiesta, la fiesta, fiesta, la fiesta, al kita batay ti. Koze nou ale. Mo dir li tini tini, ka pou rantre mwa kontan, enn ti zefor mwa priye, nou de rantre. Fiesta, la fiesta, fiesta, la fiesta, fiesta, la fiesta. Ay, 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 ay. Fiesta, la fiesta, fiesta, la fiesta, fiesta, la fiesta. E vwala, nou dir bonasera, benvenuti a Yannick Francis. Fiesta, la fiesta, fiesta, la fiesta, fiesta, la fiesta. Ay, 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 ay. Fiesta, la fiesta, fiesta, la fiesta, fiesta, la fiesta de la vida. Bien sir, la fiesta, la fiesta, mes chers amis. Mo espere zot la fiesta mari serye la, kot zot ete. Mo espere ki sa va pase tre bien pou vou. Tande, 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 tande. Vini, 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 vini. Vini, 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 vini. Vini swiv zot lalwa. Nou tou invite, le 25, laniverser Jello, Carico. Bouze, bouze, atansion, loto, roule. Ayo, roule, roule. E vwala, mo ena enn dimoun o telefonn, nou al pran li toutswit. Alo, sali, bonswar. Alo, bes radio, bes radio, bes radio. Bonswar, Anko. Bes radio, bes radio. Ou la mem? Ah, mo la mem, mwa. Eski ou la, ou? Mwa, mo touzour la. Ok, be se bien. Si ou la, mo la. Si ou pa la, lerla mo pa pou la. Si mo pa la, pa pou la. Wi, si to pa pou la, mo pa la. Si to la, mo la. Ale, kale. Ki nou pou fer sink kout la, nou pou dimann, mo pou donn ankor de, apre nou fini, mo pou fini pou seswar. Ale, koze. Lerès, enn par Alain Permal, Lavil Kerpip. Ok. Lavil Kerpip, e lot la par David Sinon, Laniverser. Sa la pou zwe, ou dir, ou zwe sa pou bann ki fini, bann ki selebre zot laniverser e bann ki pou selebre zot laniverser. Ok, pa de problem. Dave Sinon? Laniverser. Ok, pa de problem. Nou fer sa, pena laraz. Ok, misie G. Wi, koze. Ok, mersi bien. Bon. Ok. Wi, ki to ti pe dir? To ti pou dir enn kiksoz, non? Mo ti pou dir ou, mo pe dir ou sa, parski sa Lavil Kerpip la, ou kone, sa enn sega mo bien kontan, parski enn piti sorti Kerpip, ou konpran. Mo kone, mo kone, mo kone, enn piti sorti Kerpip. Me wi. Ala, to pou dir mwa kouma mo kone, ok, to fer kouma Josiane, non, mwa la, kouma mo konn sa, mwa, pi parski li dir mwa, non? Wi, be parfwa nou bliye, parfwa nou bliye, non? Me non, me kan to dir kiksoz, fode pa bliye, pa kapav al kondane ar sa. Ah, non, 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 sa pa kapav kondane sa, non. Kan bliye kiksoz, pa kapav kondane pou sa. Non, be sa, be kan to dir kiksoz, pa kone ki to pe dir, to bliye pou, to bliye sa ki to dir, ena kondane ladan, hein? Ah, be, ki twa. Ok, Mister J. Ale, pena problem. Napa laraz, napa laraz, nou al rod sa pou twa. Ok, Mister J, mersi bien. Ale, mrad, mersi bien. Ok, ok, bye. Ale, bye. E vwala, bien sir, li finn telefone ankor enn fwa, li finn demann de ti sega, donk lavil Kerpip, so lavil ki li finn ne, ki li finn grandi, ki li finn kite depi Lil Moris, li vinn Langleter. E pi osi, li demann laniverser de Dave Sinon pou tou bann dimoun ki pe selebre zot laniverser, ke se swa yer, ke se swa zordi. Boukou zipon. Me mo pa krwar ki ena ou segon, mo ena rezon. Mo le dir ou ki ou bien bon, parski avek ou ki mo pe gagn plis satisfaksion. Mo enn ti garson ki ena fason, tou sort fason pou dir ou bon, sa mo ena don. Mo pa swazir 36 fason. Mo dir ou kri-kri ki mo resanti dan mo profon. Ah, ah, ah la la. Ou bon mamzel, ah, ou bon mamzel, ou bon mamzel, ou bon mademwazel, ah la la, koze li dir. Ou bon, ah, djodjos. Kan mo debrouye, mo met sort, mo pas premie, mo bale, mo bale, mo bale, mo pa kite. Bon mamzel, bon mamzel, bon mamzel, bon mademwazel. Mama, oh. Ou bon, ah, ou bon, ou bon, enn bon dimoun, ou. Oule, ala li la, koze. Ou bon mamzel, ou bon mamzel, ou bon mamzel, ou bon mademwazel, ala li la, koze, Lydia. Ou bon, oule, ou bon. E vwala, bien sir, Lydia li bon. Lydia li bon, wi, bon mamzel. Wi, enn bon dimoun. Alor donk, la, li finn telefone, li finn demann enn ti sante ankor enn fwa pou so lavil natal, bien sir, lavil Curepipe. E mwa, mo dir li mersi, hein, pou tou bann Curepipiens, Curepipiennes ki la prezan, mo pa kone si zot ena, si zot Curepipiens ou Curepipiennes, zot parmi nou la, savedir zot bizin avoy nou bann ti leker. Fer nou kone, mo kone Rosie Rabo, Rosie Rabo, enn ti Curepipienne, mo panse. Alor donk, li bizin avoy so ti leker, avoy boukou leker pou tou lavil Curepipe. Alor, donk, si zot lor chat, pe inport kot sa, ke se swa sur YouTube, ke se swa sur le Facebook, le deux Facebook, ke se swa sur, kouma sa apel, le Twitch, ou swa lor zot, kouma apele, la radio mem, zot kapav avoy li atraver mo WhatsApp. Ale avoy plin ti leker si zot Curepipiens, hein. Sinpleman si zot Curepipiens, ale avoy plin ti leker pou la chanson ki finn demande par Misie Tilamok, Zoli lavil Curepipe, c'est parti. Mo trwa kamarad ape diboute, ape diskite, mwa mo ekoute. Enn Curepipiens, enn Rosiliens, enn Porlwiziens. Pe diskite dan lil Moris, lakel lavil la pli zoli. Mo diboute, ala mo kriye, mo lavil Curepipe. A lavil Curepipe, kot ou gete, mo ena linpresion dan Pari. Bann ti Curepipienn finn abiye, zot absoliman ti Parizienn. Zot ena enn ti sik, mo kamarad, ki boukou landrwa napena. Napa mo tousel la ki pou dir ou kiksoz koumsa. Mo pa flate, mo pa blage, ou finn trouve kou de lizie. Depi so kwafer, so tayer, so koutiryer. Ou finn trouve tou zot lamod, ki manier, lot kalite. Pa difisil pou remarke ti Curepipiens. Pourkwa mo napa pou bliye, parski tou dimoun admire zoli ti lavil Curepipe, kouma paradi pou tou dimoun. Akoz ou kontan ou pou vire, napena personn pou kritike. Si mo kit li tou mo lavi, mo va regrete. Mo pa flate, mo pa blage, ou finn trouve kou de lizie. Depi so kwafer, so tayer, so koutiryer. Ou finn trouve tou zot lamod, ki manier, lot kalite. Li pa difisil pou remarke ti Curepipiens. Mo krwar mo napa pou bliye, parski tou dimoun admire zoli ti lavil Curepipe, kouma paradi pou tou dimoun. Akoz ou kontan ou pou vire, napena personn pou kritike. Si mo kit li tou mo lavi, mo va regrete. Mo trwa kamarad la osi dir zot aksepte. Zot aksepte lavil Curepipe la pli zoli. Ah bon? E vwala, bien sir, lavil Curepipe la pli zoli, zoli lavil Curepipe, vwala, li finn sant lor so lavil, e zot finn ekout li, li finn demande, e Rosie Rabo fer eksite, e fer sant lor so lavil, lavil Porlwi. E la, Rosie, to ena sans zordi, parski mo kone to, kouma sa apel, ton fis, kouma li apele, Woodland, mo krwar kouma li apele, mwa, mo bliye le nom la. Exkiz mwa, Rosie. Alor donk, to garson kouma apele. Alor, mo pe al rod so nom kelkepar, mo pa pe trouve. Alor donk, mo panse, vwala, so laniverser, donk, vwala. Kouma apele, mo bliye to nom, nom to garson la, mo mazine la, mo pe rod li, Wilan, Wilan, vwala, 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 vwala. Alor donk, Wilan, pa sinpleman Wilan, tou bann dimoun ki finn selebre zot laniverser yer e zot selebre laniverser azordi, e mem pou demin, zot kapav ekout set sanson de lapar de misie Michel Tilamok Bret Rouma. Sa sanson mo pe dedie li pou ou, leker bon leker. Mo swet ou de bon dan ou lavi, zordi ou laniverser. Si ou'nn arive vwar sa zour, dir mersi Segner. Pou son lasazes ki'nn done, i vo lapenn amize. Sa santiman lor ou vizaz, i pe dir boukou. Mo santi lazwa lor ou figir, zordi ou laniverser. Amize, amize, amiz ou bien, pa bizin ou soule. Enn ti piouk piouk lor ou lazwa, li ava adousi ou leker. Mo swet ou bon laniverser. Sa zour inn gagn dedie zis pou ou. Fet bien ou laniverser. Se sa zour ki ou ti vinn lor later. Mo swet ou bon laniverser. Avek lespwar ki ou a fet ankor boukou plis. Azordi ou dan lazwa, azordi ou zour, alor bon laniverser. Mo swet ou bon laniverser. Sa zour inn gagn dedie zis pou ou. Fet bien ou laniverser. Se sa zour ki ou ti vinn lor later. Mo swet ou bon laniverser. Avek lespwar ki ou a fet ankor boukou plis. Azordi ou dan lazwa, azordi ou zour, alor bon laniverser. Nou dan lakour, nou sanse, nou la avek ou. Nou mama, nou papa, i zwaye, zordi ou laniverser. Amize, amize, amiz ou bien, pa bizin ou soule. Li normal tout koute pou sa zour, me pa bizin ou lasante. Sa santiman lor ou vizaz, li pe dir boukou. Mo santi lazwa lor ou figir, zordi ou laniverser. Amize, amize, amiz ou bien, pa bizin ou soule. Enn ti piouk piouk lor ou lazwa, li ava adousi ou leker. Mo swet ou bon laniverser. Sa zour inn gagn dedie zis pou ou. Fet bien ou laniverser. Se sa zour ki ou ti vinn lor later. Mo swet ou bon laniverser. Avek lespwar ki ou a fet ankor boukou plis. Azordi ou dan lazwa, azordi ou zour, alor bon laniverser. Mo swet ou bon laniverser. Sa zour inn gagn dedie zis pou ou. Fet bien ou laniverser. Se sa zour ki ou ti vinn lor later. Mo swet ou bon laniverser. Avek lespwar ki ou a fet ankor boukou plis. Azordi ou dan lazwa, azordi ou zour, alor bon laniverser. Alo? Alo? Atann, non, va met anou la, hein, Tchombo. Alo? Wi, alo, alo, ou tann mwa? Wi, atann, mo tann ou. Ok, se bon alor. Wi, se tre bon. Mwa se Sanjay de Montréal, mo pe get ou lor televizion la, sak samdi mo get sa program la. Ale, me mersi, mersi, se zanti, se zanti. Wi, si ou gagn lokazion, mo pa met presion lor ou, si ou kapav pas enn disk pou mwa, Ton Madev, de Nitis Diogana. Abe, pena problem sa, pa presion sa, pa presion sa. Pena presion, mwa. Ou pa pou Ok, mersi alor. Mo fer plezir sa ki kapav. Ton Madev, bien, hein? Mersi boukou. Wi, Ton Madev de Sanjay de Montréal. Mo sorti Mahebourg. Ou sorti Mahebourg. Ok, super, super, super. Pena problem. Prezantman, mo res dan Montréal, Kanada. Ah wi. Sa fer lontan ou dan Montréal, Kanada? 15 an. Fek fer 15 an. Fek 15 an, me sa vedir, kouma ou santi ou sorti dan sa saler Mahebourg la, rant dan sa freser Kanada la? Wi, la. Wi, ben, dousman, dousman, fini abitie. Dousman, dousman, fini abitie. Peti a peti, ou fer ou ni. Exakteman. Avek lafami avek ou, gagn pli kouraz. Me serye, serye sa, serye, serye. Super. Ou bien ou baze dan Lafrans kelkepar, hein, ou Paris, je sais pas. Sannla? Ou? Mwa, mo Langleter, Lond. Ah, Langleter, sa. Sak fwa mo ti krwar Lafrans, sa program la. Non, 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 Langleter, Langleter. Wi. Ok, dakor. Vwala, bien. Bien kontan. Se lapremier fwa ki mo'nn sone, mo bien kontan. Be kontign sone, pa per, pa per ou, les sone ou. Ale, right, bien kontan ankor. Mo pa aret dir bien kontan. Ah, be, ah non, be serye sa, nou la, nou la pou sa, se a zot bann oditer, zot profit sa lokazion la, zot demann zot bann ti sega, zot kontan, zot kapav ekoute, pa bizin ezite pou per, pou telefone, nanye, se super. Se bien. Wi, mersi ankor. Ankor, ou dir mwa tou le samdi ou ekout sa program la, donk sa vedir tou le samdi ou ti kapav telefone aster la, ki tou sa bann ane la, aster la ou telefone. Wi, non, me zordi ki mo'nn klike la, mo dir, les mo esey sone, me tan ki mo'nn anrezistre ou sa nimero la, li ase avek enn long nimero. Wi, me mwa osi mo pa'nn anrezistre ou nimero la, parski la mo pankor anrezistre ou, parski la ou pa lor mo lanrezistreman mo program la. Savedir la mo bizin anrezistre ou, koumsa lerla mo kapav gagn ou lot kou kan ou telefone, mo pa bizin, parski la mo pe koz avek ou lor telefonn la, ou konpran? Ou trouv li direk la, la, wi. Lerla mo gagn li direk lerla, ou konpran? Wi, vwala. Ok, pena problem. Ok, ok. Kouma mo apel ankor? Mo bliye ou non, sa. Sanjay, Sanjay. Sanjay, wi, mo bizin, sa, pa bliye la, hein, pou kouma dir lot non, sa kou la. Non, Sanjay de Montréal. Mersi ankor. Ale, mersi d'avoir apele, Sanjay, mersi. Nou pral retourn Ton Madev, nou pou zwe li la, pa per ou. Bien kontan, wi. Avek plezir. Bye bye. Ale, mersi. Bye bye, bye bye. Et voilà, bien sûr, c'était Sanjay du côté de Montréal, li'nn telefone. Alor donk, nou fer li boukou plezir, nou pou rod so sante, nou pou zwe so ti Ton Madev. Alor donk, mo pa kone si mo kapav gagn li toutswit la, mo get enn kou ki arive. Si mo gagn li toutswit, zafer la serye. Non, si, pou al rode la. Alor, les nou fer sa koumsa. Ton Madev, non, li ti dir non. Pena lot Ton, enn sel Ton Madev, non? Non, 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 mo pe al fer erer la. Mo bizin tap sa lor, mo bizin tap li lor enn lot file. Alor donk, Ton Madev ape ale, so kat piti ankor dodo. Ay la, nou larg li la, ale, ay la, Ton Madev. Voilà, c'était bien sûr, li'nn telefone, li apel Sanjay du côté de Canada. Alor donk, 15 an li dan Kanada. Alor, li'nn dimande, li'nn telefone, nou zwe li, Ton Madev ape ale. Ton Madev ape ale. So kat piti ankor dodo. So kat piti ankor dodo. Tantinn Kamla dan lekeri. Li pran so sak, li kit so lakaz. Kamla get so mari. Madeva pe dekale, pe al fer dipin pou so fami. Dan karo kat misie domine. Ton Madeva pe ale, so kat piti rankor dodo, tantinn Kamla dan lekeri, li pran so sak, li kit so lakaz. Kamla get so mari, Madeva pe dekale, pe al ser dipin pou so fami, dan karo kat misie domine. Kot to pe ale, Madev, dir mwa kot to pe ale. Mo pe al ser dipin dan karo kat misie domine. Kot to pe ale, Madev, dir mwa kot to pe ale. Mo pe al ser dipin dan lanfer misie Koutoupin. Lor sime ler li pe ale, misie Kolom la li krwaz ar li. So moto lev lapousier, ti lipie Madeva pe kasande. Dan katora baton mouroum, so laser fite kas mo lizie. Tonton Madev alim so kole, mazinn beze ki pou ramase. Kot to pe ale, Madev, dir mwa kot to pe ale. Mo pe al ser dipin dan karo kat misie domine. Kot to pe ale, Madev, dir mwa kot to pe ale. Mo pe al ser dipin dan lanfer misie Koutoupin. Laroze lor so seve, limidite anba so lipie, freser dan so lekor, ti Madev kouma enn bato ki ape derive lor lamer. Soley bate, Madev koupe, lapli tonbe, Madev koupe. Siklonn bate, Madev koupe, misie Koutoupin dibout e gete. Misie Koutoupin dibout e gete. Kot to pe ale, Madev, dir mwa kot to pe ale. Mo pe al ser dipin dan karo kat misie domine. Kot to pe ale, Madev, dir mwa kot to pe ale. Mo pe al ser dipin dan lanfer misie Koutoupin. Konbien tan to pou koumsa, Madev, ar to lasenn invizib? To bizin dir non, to kale lexplwatasion. Konbien tan to pou koumsa, Madev, ar to lasenn invizib? To bizin dir non, to kale lexplwatasion. Fer kone to pa esklav. Diboute, Madev. Diboute, Madev. Diboute, Madev. Diboute pou to reziste. Diboute, Madev. Diboute, Madev. Pou konbat lexplwatasion. Diboute, Madev. Diboute, Madev. Diboute pou to liberte. Et voilà, bien sûr, Diboute Madev, Diboute pou to liberte. Mes chers amis, moi, encore une fois, mo exkiz à tous les auditeurs et auditrices pou sa koupir ki ti finn ena la, me mo kone le koupir n'était pas chez moi, je ne sais pas pourquoi, me kanmem sa, li finn koupe, me nou finn repran li. Nou finn repran li e nou la, e nou ankor la, e nou pou al preske lafin, hein, de cette émission ce soir. Malgre sa ti koupir la, be voilà, nou pez sa ti bouton la, nou fer enn mixaz pou zot. Ziska mo vinn dir zot au revoir. Après ça, il est déjà minuit 34 sur Londres, 1h34 sur l'Europe et 3h34 sur l'île Maurice. Alors donc, voilà, nou bat sa, nou ale, ki zot dir? Eski zot inn pare? Un, deux, trois, c'est parti. Selecta Mix, zwe sa serye la, mixe, mixe. aste sa tou. Ou pe trime toulezour kouma enn tanto. Zame pa pe trouv lafime ditou. Ditou. Souvan se dir nou ki nou pe bizin sinserite. Kan get dan zot la toulezour kan lamor li gete. Nou malere kontinie mars lamizer. Res lezot pou ede. Selecta Mix, zwe sa serye la, mixe, mixe. To kontan koze, to kontan blage, to kontan sarye koze pou fer dimoun pa ki kot to pase. To kontan foune dan seki to pa konserne. Mwa tire ki to mousala, to koupe dan de kote. To kontan koze, twa to kontan blage, to kontan sarye koze pou fer dimoun pa ki kot to pase. To kontan foune dan seki to pa konserne. Mwa tire ki to mousala, to koupe dan de kote. To ranpli avek mesanste. Mwa tire to finn posede. Tou seki frekant twa, zot lavi pa fini dan kontrariete. Kan zot finn dir twa laverite, to finn anvway zot repoze. Premie menas finn eklate dan to lantouraz. To kontan koze, twa to kontan blage, to kontan sarye koze pou fer dimoun pa ki kot to pase. To kontan foune dan seki to pa konserne. Mwa tire ki to mousala, to koupe dan de kote. ser ou. Depi ki mo'nn vinn Sesel, sa finn grav dan mo leker. Kan mo mazinn nou lamitie. Oh, mo dalon, ou ankor mazinn dan Mahé. Nou ti mars dan Victoria, nou ti fer ou vizite. Kan nou ti al dan Anse Royale, laba nou ti piknike, laba nou ti pe sante, mo ti a sega. Kan nou ti al dan Anse aux Pins, nou ti ekrir enn sanson lor lamitie nou de zil, nou ti sante. Dan losean Indien, nou tou frer ser, me lamer finn separ nou, fason viv li parey. Nou tou nou koz enn sel langaz, langaz kreol. Nou lamizik sega moutia. Lamitie finn kre dan zil, lamitie finn kre dan san. Sega moutia, lamitie finn melanze. Lamitie finn kre dan zil, lamitie finn kre dan san. Sega moutia, lamitie finn melanze. Oh, oh. Mo dalon, mo ankor rapel dan Moris, lor ti zil natal, kot ou finn grandi. Mo ser ou, mo amenn twa dan Port-Louis, dan Grand Baie Pereybère, to pou trouv bote mo zil. Labote nou zil devan, nou lanatir, nou sourir, nou kiltir, nou valer, paradi lor later, sega moutia nou leker. Ki ne dan nou zil, zil Moris avek Sesel, nou lamitie, labote nou zil devan, nou lanatir, nou sourir, nou kiltir, nou valer, paradi lor later, sega moutia nou leker. Ki ne dan nou zil, zil Moris avek Sesel, nou lamitie. Dan losean Indien, nou tou frer ser, me lamer finn separ nou, fason viv li parey. Nou tou nou koz enn sel langaz, langaz kreol. Nou lamizik sega moutia. Lamitie finn kre dan zil, lamitie finn kre dan san. Sega moutia, lamitie finn melanze. Lamitie finn kre dan zil, lamitie finn kre dan san. Sega moutia, lamitie finn melanze. Lamitie finn kre dan zil, lamitie finn kre dan san. Sega moutia, lamitie finn melanze. Lamitie finn kre dan zil, lamitie finn kre dan san. Sega moutia, lamitie finn melanze. Et bien sûr, c'est ma dernière chanson de ce soir, mes chers amis. E zis apre sa, mo dir zot bye bye, au revoir. Nou ale laba dan Sesel. Les mo invit twa laba. Laba kot nou voilà, peu importe kot zot ete dan lemond, dan lenor, dan lesid, dan lwes ou dan lwes di mond, mo dir zot mersi pou zot fidelite anver le www.moradio.com. Mersi pou zot fidelite anver lemision De Koz Zot e anver mwa mem, Mister J, ki mo la avek zot tou le samdi a partir de 19 heures sur l'onde, 20 heures sur l'Europe et 22 heures sur l'île Maurice. Aport zot lamizik a 100 % de l'île Maurice et celle de l'océan Indien. E mo espere ki zot finn pas enn tre bonn sware avek mwa se swar. Alor donk, mo donn zot randevou mardi swar. Mardi swar pou lemision de Sawale Sega. E biensir, mo de retour avek zot vandredi swar pou lemision de Sega Sans Frontières. Alor donk, mes chers amis, pa bliye, mo pa pou la samdi prosin, mo napa pou la, me mo pou ranplas li pou dimans swar sur le www.moradio.com. Ala li la. E vwala, ankor enn fwa, mersi pou bann dimoun ki finn telefone. Mo dir zot mersi. Mo krwar ena anviron sink a sis dimoun ki finn telefone se swar. Donk, ena Daniela, nou ena Made, Sanjay, pardon, pa Madev, Sanjay, nou ena Misie Tilamok, nou finn ena Josiane, apre nou finn ena Nathalie, epi kisannla ankor nou finn ena? Bon, j'ai oublié. Me nou ena Lucien e biensir Josie One osi finn telefone. Alor donk, ankor enn fwa, ankor enn fwa, ankor enn fwa, mes chers amis, mo dir zot mersi e mersi d'être là présent ce soir, kouma zot la prezan tou le samdi swar. E pa bliye, mo pou de retour mardi swar. Sur ce, mo dir zot enn tre, tre, tre bon dimans. E mo espere ki zot pas enn tre bonn zourne. E ke, kom il fait soleil à Londres, mo espere ki il fait soleil osi, peu importe kot sa zot ete dan lemond, il fait soleil en ce moment. Ah, donk, profitez-en, profitez, profitez, profitez. E mwa, mo dir zot bye bye, au revoir, et bonne nuit et à la prochaine. Bye bye.